A kuma mali a yi dyaki na peni ya yena, and a nga tshama a ya vulavula ku the twist ya va dumisa, mara van'wana ya va dumisa kwala toka hi laha va use a tshama use artist mina si 2004 va prisangani va nga the twist, hi va promota, hi va endla swilo hinkwaswo. Van'wani va hi hleva kwala kun'wana kwala khoneni kwala, va ku hina ha va yuza. A ni tivi o a yini yena, ku loko a ri ka baloyi a nga tshama a duma, hi ta lava hi n'wi dumisa. Ya swa vava sometimes. December leyi ku a va dya hina ku the twist hina hi heta yena. DJ xani xi nga vulavula, so please ni kombela mi n'wi dyondzisa vutomi na wa mi n'wi yenga, n'wi yengeni kahle, hi ku hi lo n'wi dumisa a kha a endla swa swi endla kwala, hi ku le ka bolo a nga dumi, a va n'wi pfala handle laha hi n'wi dumisi the twist, ivi a heta December yin'wana a va a tsala message hina the twist, mara ku va ku hi hanyile hi ve kahle. Hi lava hi nga va teka 3 gigi, a kuma 1000 2.5 na pay a ni tekangi, a ni nga yi lavi gaxe kesile ingeza artist DJ Sharp. Xa tirha mandla ya xona a ya mili nhova, sirha ra wanuna ri le ndleleni. Hi hambanile na va swirhundu, hi vitaniwa va matlhari, nhonga yo tshuva papawa hi voniwa hi yona. Hi na mavito yo talatala.